Sinianugia bemar manjagui talchuku romai thongoro kalaijak David Rani Kaipeng umur bini nuichidok koktomangkha jombui jola a develop by khobjaknai lungkam Kaipeng parani takhuk lal kejim Kaipeng ni hik David Rani Kaipeng talchuku shikang kaisa sinianugia bemar sago kalai phaio o bemar puila yasiwa phursai phaio ulo turuk turuk somsawi phaio nokongni phaisingtwi puila Kherangbar hospital GB hospital tei Makunda hospital talangai naikha phiaba tapusuk jora o bemarno romai manliya khungtam hospital ni saknai nerok je mansak rang subai nokongni phaisingtwi nai naibekha phiaba hamrui manliya tabuk sujora o bemarno tabuk yakung yak somoi thongorono khisutui khai kalai ma tongkha David Rani Kaipeng tabuk phatar hasteo talangai naina phano rang kwrwini nai maina ngui tongkha abagai maya ganang chini tiprasar no kisachuk chubachu sanka nokongni borok je kha ganang maya ganang tiprasar tongnai rok borno chubana muchungka ke norok chini screen no borni bank account tei kokduk sahar jangnai number rojak tongo a number ni bisingti norok kurungoi kok sahar mano eba kheba o number ni bisingti norok chubai mano tamo khoi bini mane sa khamya ruging mani tamo ungmani abo kisa pulan sim sai khang rogari bini sa khamya mani to yang yaksi bekhak puya sita aro kisa phursa wei ga phurte ke pula ke somya khodo ke yang bo phur ka enga phurmang 4-5 mas hai engkhana lokhe সময় পাইছিও সময় পাইগেতা সময় পাইও গম করে সম্মানে তাবু সম্মানে ব্যাংকে পুরো সম্মানে বিচিংকে 4 মাস একে একটা ফুরতে yang সরমানে ব্যাংকে আবার 5 মাস yang 4 মাস 9 মাস কাই তংখা 9 মাস কা খাতিনি বাই গনরক বো জাগাও সা খামনক রগ বো জায়গা তলাংখানা বনো ও ইয়াক ফুরপুরু হংকে ইয়া সিরগ ফুরপুরু হংকে তিনি yang sakam khumulung Kherangbar telang thangka aro najak onek bar najaka erpore engke yang GBO najaka hapanya najaka engke yang Agortola private dokter bo najaka kabang man najaka engke dokter ogle tamosa ei photo dokter apur samne to borok songoi maya normal mang phayo romai maya tana romai maya abuni pore engke ayang Makunda watlang thangka Makunda watlang thang pore aro tlang thangai aro tamangka aro 12 din data besujani bar tongai bolokhe yakung ya operation khaina hino engke yang rang puisa rang rogle busrok bai ken rok rang ro emne 4 lakh rokle bai khana 4 lakh rokle bai khana ketabu khataw ni bagi nogo ton phaimak lai ken ro jung Makunda wo angdo thangi ai ko ani pheng thango mane norok sa khamnogo ton mani ya gulo tamni bagi tabu khonogo kiklai ton kha ki rang krei yomni bagi ja naike rugi romai bai tamni bagi nogo kiklai ton kha jung Makunda wo thangai aro yang phaimani poreng phaimani ingke ko rang pusa bial tongodo aro chamung nungmung joto kisu ayro cintri para habu yang ka yang cintri para bayre ba rang pusa ni bagi bial ni bagi jing yang kipili thega kamhai getabu lukurok no neng tongko kesana ni musung lukurok no kasako kasana musung man engke to ini tripura hani khagenang maya genang khalok nai barok jengno ani buai ni bagai David Rani Kaipeng ni bagai bonok subak engke belai hamo nei khaksang ma tai barno masata ombo kami kelai bo omo kami engke ko lungkam para blok ke Jampui Jola ke Sipahida district engke je oko sa khamyang tonani bum ke David Rani Kaipeng boyas busrong kana mo boyas engke 26 besar engke nini bum ke ani bum engke nei Sayen Kaipeng ang bini buai bin buai so khamyak lenen buai